Retos sih. La, torè abâ' bân Boni. Ayo kerenyok, Bun. Bun, ayo kerenyok. Pa anu, Neng? Pabâk nyoghu ko' bânnè sakonè', Neng. Lèlè konten ko'. Mè' bâtajân. Hah? Bâdâ sè korang, jâ, kèna pajung, kèna. Hah? Pajung. Sotong iki kawin ya, tako' ora gede-gede ya. Sotong ini, lah. Ya, dur, bân. Para' la. Ada cecer ya, tako' bâdâ cecer kan. Rè, cerakan bâdâ mrè. Oh, jelas. Ngapa, Neng? Hari ini berangkat jam 5.30, guys. Menuju lapangan Priuk. Dol. Ngadâ' bâ'ân. Neng budi, Panji. Anu, ente' sambi. Sin. Cè' kanto, Sir. Hah? Cè' kanto. Napa? Na' kanan. Hah? Apa jin sè bâgi kok? Mar tekko', Rul. Silver. Bân jhâ' rèng noro' sè adâ', mon la apo campo songko' malolo. Ghellâ' arebbhu'ân neng sè motor sè adâ', ta'